Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli ke siza nemeko yabaqeqeshi ababini beqela leKaizer Chiefs. Apho ke baphulaphuli ke sifuna uqinisekiso okanye sibuze kuni nani njengabathandi bebhola elikhulu laseMzantsi Afrika, nina nibona njani kula madoda amabini la aqeqesha iKaizer Chiefs, uKhazi kunye noBen Joseph, okubana ingaba nithi bane-future na kulaa tim? Ingaba nina nibona beyisaphi le tim kusukela ngoku? Ingaba nina idirection yale tim phantsi kwesandla sabo niyayibona na baphulaphuli? Maske thina siyingene ngohlobo ke le nto yabo aba bafana ababini. Number one, into esiyiqaphelayo thina phaa kubo yi-experience phaa kubo ekusingathi ayikho, ekusingathi zange baqeqesha, ekusingathi baphile phantsi kwesandla sikaNazaretha Napi ixesha elinintsi. Abazange babe bazimele baqeqeshe bazibone ngoku kweli xesha sebenikezwa itim engangeKaizer Chiefs ke ekuthiwa mabayiqeqeshe, mhlawumbi ngapha kwamandla wabo kwayiKaizer Chiefs le. Enye into esiyiqaphela kubo, bazazigxothisa bona bengagxothwanga ngumntu. Awukwazi xa uyiplayer uyicoacha uqhubeleke udlalise umdlalo ubona into yokubana uyayibethisa itim, ukwenza kwawena wehlelwe sisithunzi, ukwenza kwawena unga-end apha uluza umsebenzi ngongathi kunento isayine nalo mdlali. Umzekelo, abacoach beKaizer Chiefs andisiboni sidinga asibenza baqhubeleke basebenzise uMiguel kwidefender yeKaizer Chiefs, kuba uMiguel nguyena uyindlela, nguyena kuzobavulela negate abakhuphe eNaturena. Igate yabo uvuleka kwayo yaseNaturena baphume baphele iphethwe nguMiguel, isitshixo salo gate siphethwe phaa nguMiguel. Bona ke bazawuqhubeleka bemfaka kula center back, uzawuthi ayivule ke zazitshixo zakhe ke le gate baphume bahambe ashiyeke yena kuMiguel ngaphakathi. Ngabo ke abazozigxothisa ngoba uMiguel yena ucace ca nakubantu okubana uzobethisa iKaizer Chiefs, akazange azoba negalelo, akazange kwananto engafundwa zi-young stars ezidefenda naye, akho nto ezingayifunda kuMiguel. Number one, akakwazi ubaleka uMiguel, utsho endaweni enye. Number two, unamaphutha amaninzi kwimetshi eyi-1 ayidlalayo, wenza amaphutha apha ko-4. Number three, uMiguel akayazi ibhola xa ifikile uba ufuneka ayisuse kanjani elinyaweni kuye. Zezinye ke zezinto, and enye into endiyiphawula phaa kuye, akafundi nestriker esasimakile into yokubana ubungozi baso so striker bunjani, sikude ekubalekeni, sikude ekuspaceni, sikude ekushieldeni, sinamandla ngaphezu kwakhe. Akasifundi istriker, ubona sekumonakalo uMiguel into yokubana ke istriker sipowerful kwegqitha yena, ngoba istriker sipowerful sikodlula ngento yonke oyi-center back. I-one into ekuncedayo uma uyi-center back uba umakhe istrike esiyingozi kukuzipozishina, njalo ufike kuqala ebholeni, njalo uyazipozishina uma uyiswipha kwenye i-center back. Xa ujongane nestrike esinzima usibona into yokubana siyakohlula, yenza sure uyazipozishina, ufika kuqala ebholeni, ufike uyichithe ibhola. uMiguel akakwazi ukuzipozishina, into adume ngayo ngamaphutha. Nizawuhamba ke baqeqeshi ke beqela leKaizer Chiefs. Okokugqibela, indlela eniseta ngayo iskim, ninee-players ezininzi, ninee-players endiqonda ukubana iskim seKaizer Chiefs singasetwa nangumlandeli ohleli phaa esitendini, asisete eso skim esiKaizer Chiefs siwine. I-Chiefs inazo ii-players abakwazi kuhlanganisa skim seKaizer Chiefs, abaqeqesha iKaizer Chiefs. Yenye ke into ezophinde basegeyithini kwaleyo. Ndigqibile ke baphulaphuli ke, ndifuna ke ningene ke nani ke nitsho into yokubana nina niqaphelani phaa kubo abaqeqeshi aba baqeqesha iKaizer Chiefs. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle ababukeli.